umzali wakhe ephuma naye phandle yebo of which nalamzali ufuna ubala ufuna la message nawe ufuna so bendinqwana ke ngokuba xana ndisiza kunye naba bantu endicinga ubazisa ndicela sibamkele ngothando ezibana uYesu Kristu came so that nathi asinike uthando eli thina simele silishare to everyone. Inoba kunjani uba ngurawo basicinga ndiyabuza inoba kunjani uba ngurawo uhleli kwezaa ubona ugqithayo ave kamandi xa kucula mathi xa kuthe cwaka iyababona nje abantu bayavuma abanye bayana inoba unoluva njani mna ke ndiba nayo loo ndiba nayo nento yobana kodwa ndinayo ndithi uThixo mhlawumbi ndincedakele urawundi nje mhlawumbi ngendime phaa ekitchen ngadini noba ayiwanda uzobuya nini ayiwanda kwenzeka ntoni apha khona but I'm free ulapha phambi kwam ulapha phambi kwam ndimenzele yonke into ngokwam. What will happen xa ndingasekhoyo? Ukhona into ozomnika oluthando ndimnikayo. So ezinye nje izinto le nto bekuthiwana i-situation yomuntu khayithatha uyifake kuyo yebo uyinxibe uzive into yoba abantu noba xa bendim bendizokwenza njani mhlawumbi. Udathi umakhulu the other day sithandaza uthi umakhulu wena rawundi uyavuya ba sewunendawo yakho ezulwini thina siyayilwela indawo yethu ezulwini ngoba akonanga mntu akathukanga mntu yebo. Ezinye ke i-challenges they are the blessings for us zizo ke zisondeza ngakumbi unyawo zokunqamlezo andisayazi noba bendisathetha laa plan okanye kwenye kodwa andirayithi iserayithi kodwa besobuya lapha eplanini singayikhosi ngoba kuthetha ngoba uyayiza abantwana abazigulayo yo iwesiba ingathi ndiyangxola apha kum. Okay, so i-planning yam ke ibilapho ne u-education umphathi waka-education funa ncedisane nam kwezi zikolo ndizazicela ne umphathi waka-health and temperance ancedisane nathi of which ngoku i-channel ne yes. I believe ke apha enkonzweni sinazo zonke ii-professions zonke zikhona. Ngenye ixesha sizawufuna mhlawumbi umntu okwazi mhlawumbi onokolula ora asiphe mhlawumbi noba zii-hours eziyi-2 once a month singenapha esixekweni sikhangele oraundi. Let's say ngoloo lwesithathu sizapha eholweni abaxilongi nje bakhe babalolonge nabo because
kufiwa only once kwifizi, ne? Sewufikile kwifizi, uxelele uba yenza le, yenze le, yenze le. Zininzi neento zikumeleyo, funeka uphinde uyokwenza ezazi. Akubi nalo ithuba lalo. Uyagogeka ke ngoku yena, ne? So xana ekhona enye into ezothi bakhuthaze aba noba abantu mabenziwe futhi nakwenye indawo, yebo? So sincedisaneni ngolo hlobo. I believe push mission because sinceda nabantu be-community kodwa siqala apha phakathi, ne? Asiphelelanga ke apha, uDocas uyangena naye. Asizokwazi ulolonga aba bantu belanga, ne? Naze mbizwa pha umama umama unxe. Ziyasho pha imbiza ziyanjotha, ne? Xa bephuma pha bayatyiswa. Abefundisi i-psychology because siphuma esibhedlele kuthiwa nanku umntanakho bona uba mawuthini. Uzawumane usenza wena i-follow up qha. Yizawo esibhedlele once a month. Akuyazi noba mawuqale ngaphi. Qala uka-accepti wena uba abana ngoku kule situation. Unga-acceptwe ekhaya, unga-acceptwa nebandla, yebo? So zizinto ke esifana uba siyathungelana ukuzenza, siphusha i-mission. Abantu bakaThixo bazifile be-important. I think mandehle apho umfundisi ufikile. Amen. Akho mibuzo kodwa qala. Amen. It's not as such a proposal. Declared about yoba uke wathi kukho abantu kuhamba nabo kwafumaniseka into yoba ukhona umntu okhe wabuza impilo nonkelana. Uyazi ngamanye amaxesha singabantu abahlukahlukeneyo. Wena ucinga ngokwesimayili sakho abantu samkela ungathethanga abone athi uye kule ndawo ahlala kuyo. Ucinga ngokokwakho umamkela. Akucingi mhlawumbi xa ukuba bezashiyana bakhona abanye abantu abazakade umbone qha ngokuncuba. Ngodiqonga indiva ndinesazelana kuba siyesathi kuphuma kwethu saphuma ngoku sesasakhaya asafumana ke ngokulani basinxibelelane nabo ukuze sikwazi senza i-communication. Eyesibini into endiyivayo yileyo mhlawumbi ubizwe aba bantwana ngokwesikolo ngokahlukahlukene kwabo ngokwezidisability zabo. Ingaba ngathi ngelinye ixesha thina siyabamkela kuba usixelele i-disability zabo. Kanti akuzusiqonda ncam into yoba sibamkele kuba lokhu sizawuza ngalaa nto ngalaa kuba benapha ephezulu. Kanti ikakhulu into ebalulekileyo kungexa sidibana nabo nabo. Because mna umzekelo ndizawuthi ngathi kwaloku obviously usixelele ngosomamkholo simabantwana banjena. Ngoko uthi ke ngoku wena uzawufuneka mhlawumbi siyibonise na ingaba sibamkela njani. Sizabamkela kakuhle because balapha phakathi kwethu okokuzufana. But apha ekuhlaleni ke ngoku ufunde ukhuthazeka kuthi into yoba sikwazi ukubamkela kuba ngokusiyazi sifundisile ezinye izinto wena siyafuna uzenza qha ngelinye ixesha siqonda knowledge uba esizawuyenza njani. Senje into yoba le mibono unayo is very important. Qha kuzawufuneka ke uhlabe phantsi into yoba kudityane ne-social worker nazo zonke iindidi zabantu abaprofession ukuze yonke le nto yenziwe. Kodwa ndiyakhuthaza ukuthi kwentle kakhulu. Amen.
sibandla ngegama elihle Yesu. Amen. Amen. Cela sencwadi ka cela sencwadi kaMateyu chapter 4. Matthew chapter 4, sizawufunda mhlawumbe uyifumene afternoon program most nayo ntshumayelo. But ithe nyani mna ndimntu othanda ukufundisa more than ndithanda ushumayela, yabo. And ngamanye amaxesha ezona ideas zibhadleyo zingaphaya azikho kwezidala. Iyavakala le nto. Yeah, so sometimes xa ndibuza imibuzo is to also get us uba sicinge, but not only uba sicinge, mhlawumbi ikhona into endizayifunda xa umuntu ephendula ebendingayazi ngoku ngumfundisi. Iyavakala mos le nto leyo. So sometimes xa ndibuza imibuzo ningacingi umfundisi nokuzama ustrap okanye utheni is to enhance namo lwam ulwazi. Uthixo inyaniso uyiveza not only kwi-individual but kwibandla lakhe. Iyavakala mos le nto leyo. Yeah, so inyaniso, phofu inyaniso eninzi kaThixo is not in individuals, but it is in the church collectively. Sifunda ilizwi likaThixo. All right, now ndicela uyifumene sifundele uverse 23 chapter 4 uverse 23. By the way, ezi verses ezi zisummarize yonke iministry kaYesu. So everything azoyithetha kule nto uMateyu ngeministry kaYesu emhlabeni kwincwadi kaMateyu uyisummarize uverse 23 uyotsho kubani uverse 25. So silibandla sifuna iministry yethu ibe reflection yeministry kaYesu ngokwelapha entweni emhlabeni, ne? All right, so masifunde ke. All right, Sifunda kwincwadi kaMateyu chapter 4 verse 23 to 25. Waye uYesu emihamba lonke elaseGalili, efundisa ezindlini zabo ngesifundo, evakalisa iindaba ezilungileyo zobukumkani, ephilisa izifo zonke nezikhuhlane zonke ebantwini. 24. Lwaphuma ke udumo lwakhe lwaya kulo lonke elaseSiriya, babazisa kuye bonke abafayo, bebanjwe zizifo ngezifo nazizituthumbo ngeentuthumbo, nabaphethwe ziidemoni, nabanesathuthwane, nabanedumbe, wabaphilisa ke. Verse 25. Walandelwa zizihlwele ezininzi zivela kwelaseGalili naseDekapoli naseYerusalem nakwelakwayuda naphesheya kweYordani. Alright, Nkosi kakhulu. Masikubulele ukufunda kwelizwi likaThixo. Amen. Amen. Alright, so isummary yeministry kaYesu le. So ndifuna sifunde isummary statement kaMateyu ipha ku verse 23. Ukuba uYesu wehamba eGalili efundisa kwizinto zabo zentoni zesikhungu, ne? Ethini eshumayela okanye evakalisa indaba ezilungileyo, ne? Zobukumkani. Ogqiba ethini ephilisa zonke izifo nezikhuhlane zonke ebantwini. Kuyavakala le. So uYesu had a threefold ministry: ministry of teaching, ministry of preaching, and then the ministry of healing. Yeah, kulula basifumana ministry of teaching. Sabbath school is all about teaching and learning, ne? Then get my services, ministry of preaching. So the afternoon is the ministry of teaching. But plus Jebe summarized the ministry of Yesu into these three components. Umateyu ikhona ke ngobazo-focus kuwe. Awujonge pha verse 24 uthi, then his fame went throughout all Syria, and they brought to him all sick people who were afflicted. So ndifuna nibone uba uYesu waduma throughout iSyria yonke, and abantu bazisa kuye abantu babo abatheni abagulayo, ne? With various diseases and torments.
those who were demon-possessed, epileptics, paralytics, and he healed them. So sifuna sibone uYesu wendishana nazo zonke indidi zezigulo ezazikhona phakathi kwentweni, phakathi kwabantu. Now, first of all, ukuba uYesu create environment yokuba abantu bangakwazi ukuba bazise abantu abagulayo kuye, babe ngasubazisa abantu abagulayo kuYesu. Yebo msenditsho ingavakali ngathi obvious le ndithethayo, but for uba abantu babe comfortable uba umuntu ofaneleyo ndingamzisa kuYesu, umuntu ongaboniyo ndingamzisa kuYesu. That means uYesu i-environment yakhe kamzosebenzisa ke i-language yale generation sikuyo ngoku ulutsha beluzothi i-ora kaYesu iyavakala ngabantu be-ora ngoba abantu abatsha i-ora kaYesu invited ukuba ungazisa kuye abantu abatheni abanezigulo ezahlukeneyo. Mhlawumbi ayibalekanga le nto ndiyithethayo kuni, ningangayiboni ibalulekile ukuba ndiyibeke ngolu hlobo lento. Mhlawumbi ke mandikunikeze a bit of a background ye-culture yexesha uYesu ephila kulo, yes, ne-environment mameyonyanisile environment ekuyo. I-culture yelaa xesha kwiimfundiso zazikhona zazisithi xa umntu enesifo, more especially if sisifo umuntu azalwe enaso okanye ntoni, so isifo umuntu anaso sisifo, especially if sisifo itype yesifo ekungekho cure for yona, yayi-interpretwa loo nto leyo ukuba yi-sign yokuba lo muntu unesono esikhulu asenzileyo phambi koThixo, and as a result uThixo uyampanisha ngenxa yeso sono. Malenze umzekelo, case in point, i-leprosy, iqhenqa. Niyayibona? Iqhenqa was a sign, okanye yayibona as a sign yokuba uThixo lo muntu umbethile ngenxa yesono sakhe. Elinye lamagama eqhenqa, it was the stroke, sisibethe xa besibiza, because yayiyisign ukuba lo muntu nje begula nje sikhona isono asenzileyo. Then abantu babe confused xa umntwana ezalwa egula, njengalaa mfana wazalwa etheni engaboni. Babuza uYesu ke ngoku abafundi, ubani na owonileyo ukuze lo mfana azalwe engaboni? Ingaba nguye na okanye umama wakhe? Niyayibona le nto? So ke ngoku uYesu ngokwamkela abantu abagula zizigulo ezahlukeneyo, nokuba abantu babe comfortable ukuzisa abantu baba abagulayo noba bagula yintoni na, ithetha ukuba uYesu babembona njengomfundisi okurabhi owohlukeleyo korabhi ababekhona. Kambe mandibeke ngolunye uhlobo, other rabbis of the time nabantu ababehloniphekile ebenkonzo babengenoze barhangqwe ngabantu abaxhwalayo, ngabantu abangaboniyo, ngabantu abanemikhuhlane, ngabantu abaparalyzed njalo njalo, ngoba aba bantu bababona as aboni abakhulu, as a result uThixo uyabathini, uyabohlwaya ngenxa yezono zabo. Niyayibona le nto le? As a result xa bezi-associata naba bantu, nabo bazo-associatwa nezizono zabantoni zaba bantu. Therefore abantu abakhulu benkonzo ngelaa xesha, they would not associate nabantu abaxhwalelayo, nabantu abangaboniyo njalo njalo, because lo mntu lona unje ngenxa yezono zakhe. Ngemiva mosilantetha esilungwini ithi birds of a feather flock together. Yayibona ibe weske ukuba utya nabo aba bantu yayiba weske ngelaa xesha, because into ekuthiwa yi-table fellowship
yayisithi uzi-identifya naba bantu tyana betafileni. Hence ezinye zezinto uYesu ababemthola ngazo wasithiwa lona udla nabo. Lo uyabamkela, phofu babesithi uyabamkela lo muntu babona. Emveni koko adle nabo. So uYesu created an kulo culture enjalo. uYesu created an environment apho abantu felt comfortable. Ukuba nje mina ndinonyana ongaboniyo manje naye kubani uYesu. Omnye athi hey nomntwana oqhwalelayo manje naye kubani uYesu. Omnye athi hey nomuntu onento ethile manithini manje naye because uYesu created an environment that welcomed abantu bonke. Zamuthini ndifuna niqaphele uba uMateyu even though ethetha ngeministry kaYesu yokufundisa, ingaba kubalulekile ufundisa? Yakubalulekile. That's why sine-Sabbath school esisikhiqiza oko sine-apps ze-Sabbath school ezikhuthaza uba kuthiweni ufundiswe. Ingaba kubalulekile ukushunyelwa kwendaba ezilungileyo? Ya, uba benifumana la magazini yabefundisi kuthiwa yi-ministry magazine yalapha enkonzweni, nale abadala kuthiwa yi-Elders Digest, njalo njalo. So zonke ezi magazini zalapha enkonzweni zizoloko zizoba ne-section efundisa i-aspect ethile yokuthini yokushumayela, because ukushumayela nento eshunyayelwayo nendlela eshunyayelwa ngayo itheni ibalulekile. But kwezi ministries kaYesu ukufundisa neyokushumayela naleyokuphilisa, eyona ebonakala itsala izihlwele was the ministry of healing. Xa kuthethwa ngokutsaleleka kwezihlwele kuYesu, uqondiswa kule ministry 1, which is the ministry of healing. Actually, the ministry of healing apha, xa introduce ndifuna nibone pha verse 24, kuthiwa then his fame went throughout all Syria. Induma yakhe yathini yagcwala iSyria yonke ne. Look at verse 25. Emveni kobethethe ngeministry kaYesu yokuphilisa indidi ngendidi zezigulo ezazikhoyo phakathi kwabantu. Mamela verse 25 uthi and great multitudes followed him. So ukuqala kuba verse 24 no verse 25 zithetha ngezihlwele ezilandela abani uYesu, and sandwiched between ezi statements zithetha ngokulandelwa kukaYesu ngabantu. In between iministry kaYesu yokuphilisa abantu, mandiyiphinde le nto, in order for uYesu akwazi ukuphilisa abantu ababenezigulo ezithile, including paralytics okanye abantu abaparalyzed, okanye abantu abane-paralysis. Niyabona msumehlo? Xa ndisithi umuntu yi-paralytic, ndim-identifya ngesigulo sakhe. Kodwa xa ndisithi une-paralysis, ndithi le nto unayo but ayo-identity yakhe. Yeah, that's why even the language yethu kufuneka itshintshe. Singathi ayubani sisikhwala, as if the only thing akwazi kuyenza bebona ukukhwala. Hayi yakho ukukhwalela. Vele nditsho manje, yeah. Kuthi hayi ubani ugqirha, ubani eligqwetha, awubani sisikhwala. Xa yona nto sinayithetha ngayo. Hayi ubani yimfama. Ngoba senditsho ne. So kufuneka siyeke ukubiza abantu ngezigulo zabo. Ingaba sithi hayi lamswenyile lowa. Ukhona umuntu ethetha ukanye lamhlazi umuntu enomhlazi, hayi lamhlazi kodwa ndibene naye phakathi emoto. Ngoba senditsho ne. So we cannot identify abantu ngezigulo zabo. Ukanye ngezigulo abanazo. Bangathi zezabo ezifo i-possession ethile. Yeah, ngezigulo abanazo. So uYesu yena created an environment eyayibenza abantu bazive bemkelekile.
beyipart yabantu abamkelekileyo phambi koYesu. Nee-relatives zabo zaziyazi ukuba xa ndisiya nomntu wam ogula into ethile kuYesu wamkelekile, akazubuyela entliziywe ebuhlungu ngenxa yezinto uYesu azozithetha. Even xa abafundi bakhe sebethetha izinto ezithethwa apha ekuhlaleni, uYesu wengabajoyini, sometimes abayeke abavule because ufuna ubafundisa indlela etheni engcono. Yebo mosenditsho ne. So ndiyafuna ke ukuba my main focus namhlanje kule afternoon ukukhuthaza ukuba silibandla si-create environment apho wonke umuntu noba unesigulo esithini okanye noba une-disability ethini azive emkelekile, azive eyiphathi ye-community, because uYesu ukwazi usiphilisa only xa sikwi-presence yakhe. Akakwazi usiphilisa singekho kwintoni? Kwi-presence yakhe. And even if ayontando kaThixo ukuba lo muntu aphile ngoko nangoko, but lubabalo lukaThixo oluzokwazi ukumgcina even within lo meko. Neva mosenditsho because uMpostoli Pawulos uthi unolwamvila alufakwe ngokwendawo awamcela uba uThixo alususe kuye. Asiyazi uba yintoni lwamvila, but ke abafundi beBhayibhile abaninzi they conjecture okanye ke bayaqajisela ukuba kungenzeka ukuba yayiproblem kaMpostoli Pawulos yongaboni kakuhle. Yebo, uMpostoli Pawulos wenechallenge yongaboni kakuhle, neleta ewayezibhala wayengazibhali ngokwakhe because wene-eye problem engaboni kakuhle. Ever since the experience yaseDamascus, uThixo ewe ezasuke ezazikeyini emehlweni akhe wabona but wengaboni kakuhle. Incwadi yabaseGalati uMpostoli Pawulos uyibhale ngokwakhe engxamile, zangabe naxesha lokuba alinde omnye we-literary assistants zakhe abantu ababemncedisa ubhala. So wayibhala ngokwakhe, ude athi xa iqwela le ncwadi niyabona amagama amakhulu endinibhalele wona ngoba le ndibhale ngesandla sami. Sometimes umbuliso awubhale ngokwakho uMpostoli Pawulos, athi lona umbuliso ndiwubhala ngesandla sami. Xa ebhala incwadi kaFilimoni, xa efika apho athembisayo uFilimoni ukuba kunemali akuyisha yona u-Onesimo ndizayibhatala ngokwam, uthi le ndawo ndiyibhale ngesami isandla ndizayibhatala. So uMpostoli Pawulos lona ndimthanda kangaka. Ndingathi mhlawumbi wene-partial blindness because webona, not that wengaboni, but wengaboni kakuhle. Such that xa ebhala webhala ngonobumba kakhulu if uzibhalela ngokwakhe because akatheni akaboni kakuhle. The man who is responsible for most of incwadi is the New Testament. Nokuguquka komuntu obhale most volume kwi-New Testament uLuka, and the only Gentile obhale incwadi eBhayibhileni uMpostoli Pawulos had a disability. By the way, nayazi uba uYohane ngeke ebhale incwadi yesithilelo, which is the first incwadi zakhe, uyibhala engasaboni, blind. Hayi ngoku ndiyanixhobisa uThixo abantu abanee-disabilities uyabasebenzisa. Ayiyo limitation kubani? uThixo. So the limitation. So ke ngoku masingalimiti abantu. Even abantu abakhulu. Hayi mntana usibani. Akanokwazi babe lwethile ngoba mdala. Akho retirement ke kwaThixo. Almost isibani retire ngokufa. Waqalela 80 ministry yakhe, 8 years old. Xa khona hayi nokuThixo akazibaza ndisebenza ukubandakula lo muntu. UThixo wafika konke naye lifile ixesha loba. Ngoku fresh engusishushu uThixo umyekile. Because udepende kubufresh bakhe nakubutsha bakhe.
uThixo xa sencame yonke into akasakwazi ukuthe kuqoqana negusha mos imini yonke ukuthi uThixo hayi ke ungonoredi ke ngoba ndisebenzi. Amen. So Apostle Paulos uthi kuThixo uthi wamcela kathathu mawubolos. Uthi wamcela kathathu uThixo usuku lwamvela kuwe. Wathi hayi ubaba lwami lukwanele. So sometimes uThixo akasusi lwamvila. Umeleza lona ubanjwe lengxaki. Actually amandla kaThixo abonakala more ngokugcina umuntu. Uba lento befanele imenza aphasa lakhe aphalale ingamlimazi. Enolwamvila lumfundisa izinto ngayo nangoThixo. Ebengazuzifunda uba belungekho. Nina mose ndisho zikhona izinto ebesingazuzazi ngoThixo xa besikwi-position of comfort. So uThixo asivumele ukuba sibe kwi-discomfort so that sifunde izinto ngaye bezingazuzifunda under normal circumstances. But ke my main thesis namhlanje ithi must create an environment apha abantu bazoba comfortable ukuza kuYesu belo hlobo balula. Bayazi uba uYesu uyabathanda in spite of their challenges. Yes, sir. And the challenges zabo as your definition yokuba bangobani na. Neva mose ndisho nje. Zamxelela into ke kona omnye utata xa ndibalisela ibali lakhe. Lo tata lona ndidibana naye seyiqabukile. Uyabona nje utata mos ne? Yes. So lo tata lona uyandibalisela ukuba wafumana i-accident at the age of 12. So owabo kwakuse ekhayeni apha kulele khona ne kwasexa kwendlela. And le ndlela lena yindlela esuka kwidolophu yaseXhosa. Mhlawumbi aniyazi iXhosa uba yintoni na. Idolophu ke ephesheya kwencipha. Yayibabazela Xhosa kuthiwa yi-Elliot Day ngesilungu ingapha komqanduli. Xa usiya ngasemthatha ubrancha kumphambuka ekuthiwa yi-Vichisville. Yeah. Now phayana kukhona isibhedlele ekuthiwa yiMadwaleni Hospital. So lo tata owabo useqala kwale ndlela. Elendlela ihamba imoto itraki iloli. So xa bathi bedlala ibhola wayethanda gqithi ibhola lo tata. Wathi cross indlela. Amtshayisa itraki. Ayamtshayisa nje kuphela, yamtshayisa yamnyathela umlenze lo wase-right. So mna ndibana naye lo tata umlenze wase-right engesenabo ehamba ngeekrutches. But lo tata lona wayengumntu oyithanda ibhola. So nje bekhula nje enomlenze omnye ukhula abe yicoach yebhola phaya elalini yakhe. Athi soba nonyana lo tata lona onyana bakhe abafundisa ibhola. Abathengele ibhola uCoca-Cola wayeba nebhola ebezithengisa. Apha zaziphuma zine-leaflet and le leaflet lena yayiba nezikills ezithile ukuzenza njani. So lo tata abafundisa onyana bakhe ukuba hey ibhola idlala ngolu hlobo nononi esi skill usenza ngolu hlobo. Unomlenze otheni? Oyi-1 lo tata. Lo tata lona wakhula ke waphangela. Mna ndimazi ephangela kwaTelkom accounts clerk kwaTelkom. Yayingumsebenzi obhadlileyo ngela xesha. Yeah, yayingumsebenzi obhadlileyo ngela xesha kakhulu. Niyeba nje ukhulele ezilalini mos lo tata. And ungumntu otheni onomlenze oyi-1. Watshata by the way nje enabantwana nje. Utshatile unabantwana. Uthanda incwadi lo tata, uthanda ufunda kakhulu. Umuntu othanda ufunda, umuntu othanda ukuthetha. Umuntu othanda ufundisa.
unyana wakhe notata ukhula zithi tshomi zakhe xa zigezelana zithi wena umntana wakho sisikhwala. Iyavakala ya injalo into yabantwana, but ke loo behavior ixesha elininzi bayifunda apha kuthi. Ya bayifunda apha kuthi, andisithi abantu abathi xa abantu beqhwalela siziqhwala ne. Ya so yayinjalo ke loo nto leyo. But anyways, fast forward, lo tata omnye wonyana bakhe amthengile iBhayibhile for the 10th birthday yakhe. Okay. Athi lo tata uzifunde ngale ncwadi. Uyifundisise. Ungazifunde le ncwadi. Kodwa le yona ibalulekileyo. Wathi futhi uzulandele nemithethwa yintoni? Le ncwadi. Ya. Mna ndingumwisile. Kwenza unkulu ke kulaqala yiwisile. Ya. So ndingumwisile mna. Kodwa ndiyazi uba apha ewisile asenziwe yonke into iBhayibhile ithethayo. Mandenze umzekelo, iBhayibhile ithetha ngeSabatha. Sithi sinawo namaculo apha ewisile athetha ngentoni? NgeSabatha. Kodwa sigcina icawa. Wena uzungalandeli le nto enziwa icawa, uzulandela le nto ithethwa iBhayibhile. Yavakala le? Lo tata lona wakhula nje benabantwana nje. Wathenga umzi kwindawo yayi-Right Gate. Wayenazo nemoto ntoni. So zange aphile bomi. Phofu ishona wenayo, wawunoqiniseka uba hayi akukho nto itheni. Ya. Lo mntu uthetha ngayo ngutata wam by the way. Lo mtata wam. Mtata wam wawungasoze umhleke ukuthi sisikhwala. Because oyena mntu ozoba embarrassed nguwe. Yayengulaa mntu wesithi xa uzothi sisikhwala. Athi ngcosi kube sisikhwala ekulenzeni kulokube sisikhwala. Wayephoxa ke laa ntata. Hayi ndithi uba abantu mabaphoxe by the way. Yayithetha nje ukuba yayingumntu one-confidence enkulu kakhulu. Ndikhumbula imini ndathi yombona phaa ndihlale kuye emsebenzini ndenze homework yam. Athi umnyusisa, hayi bo Bramte, kutheni ngathi uqhumqile nje namhlanje? Akathi hayi ayikoqhumqobi, natural beauty. Why did you think ngotata wam in this way? Yicingele lo last week by the way, into possibility ministries day. Okay. Ekhaya church. Ndizayi uba ndikhuliswe ngumntu one-disability. But one funny thing, xa ndicinga ngotata, I never think of disability yakhe. Never. Because akukho nto, utata wam usweleke at 43. So zonke izinto ndizibalisayo azenzileyo ebomini bakhe uzenze before the age of 43. And nonyana wakhe by the way wamthengile iBhayibhile ena-10 yayindini. So sometimes i-disability yomntu isengqondweni. Because utata could have seen himself as a squad. Athi hayi mna andikwazi ukwenza nto, ndatshayiswa yitruck ndina-12, ngoku andikwazi uhamba, andikwazi uthini. Afuni yabona athi uzofola kwasasa because akatheni akakwazi uphangela because akananto. Omntu lezothi hayi andikwazi uqhuba ngoba ndinomlenze omnye. But utata was never like that. Actually, xa sifuna ii-crutches zakhe wesithi saphimile zamba. Iyavakala. So we saw utata ii-crutches zakhe as ipart yomzimba wakhe. And thina we never viewed. And laa nto yokugezela ukuthi utata wakho sisiqhwala yayingena ngathi uphume ngapho because utata wam never behaved like usisiqhwala. So mna I never saw hayi bo utata ndimbuze yintoni utata wakho ayenzile apha emhlabeni utata wam angayenzanga. Iyavakala mosenditshona. So now siyinkonzo ke ngoku mandiza phaa kuthi enkonzweni we need to create
create an environment apho abantu bayaziyo ukuba there are possibilities uThixo has embedded ebomini babo. And if uThixo uyasuke ebuzwa ngala mfana ukuba ngubani ozalwe ngubani leyo ungabe sikakhulu umuntu ubisi ngubani leyo kuze abe nje lo mfana nguye okanye ngabazali bakhe. Uthi uYesu ayingabazali ayinguyanga onileyo kuze abe nje kodwa kuze imisebenzi kaThixo izukiswe ngaye. Uthi uMpostoli Pawulos yena xa echaza olwakho lwamvila uthi so that ngenxa yokuThixo izinto ezinkulu wambonisa zona ezulwini ezingazange zabonwa ngumntu nezinye angakwazi ukuzithetha, uThixo wamvumela to be buffeted by Satan so that angaphukumani. So i-disability kaPaulos was for his own good. Ukuze angaphukumani asoloko exhomekeke kubani uThixo. Nivoma silandele. But ke ukuthina silibani maniqale ngoncoma apha plus niza kakuhle kwesini sikelele. Amen. Yabona ndiyayibona ukuba kukhona i-ramp noko ukuba if kukhona umntana kaThixo ozomapha ngaphambili ohamba nge-wheelchair abe catered for kwesini sikelele ngaloo nto. Amen. Bona nakwezi toilet zintsha nizakhileyo ukhona elungiselelwe abantu who have special needs kwesini sikelele ngaloo nto. Amen. Hey, ndifuna ukundichallenge ke ngokwe Mampolozo ngoku ndiphaya esikolweni eKenya. By the way, xa sesikolweni asibutanga mandifuna ukuthetha le nto le. Niboyikhalazela ke nibokhathazeka kuba ndingekho ne but niyazi uba ndiyafunda kule ndawo ndikuyo. So ndimane ndibizwa ke kula mabandla aseKenya phaa naphaa ukuba ndishumayele ne wandiphaya esikolweni. So ke xa ndiyoshumayela endaweni ndiyajonga uba yintoni endinoyifunda so that ndiyithathe ndithi xa ndigoduke ekhaya ndike ndibaxela uba heyi bantu basekhaya ikhona into endiyibonileyo phaa endicinga uba ingasinceda. Now ndishumayele kumabandla close to 10. In terms of a church, alikho ibandla endishumayele kulo eKenya ebelingenayo i-sign language interpreter. Not one. Not one. By the way, nase-GC, ngoku bendiye e-GC, ukhona phayana kwesa stadium, kwenye kula arena i-GC ibikuyo, bekukhona i-section eyenzelwe abantu be-sign language. Noba zigcwele zonke izitulo, if wena you are not deaf, awukwazi ukuhlala kweza zitulo. Hayi uxelelwa security, khona i-security. Zebuze uyeva, ewe ndiyeva, ayondawo yakho le uxoxa. They had someone uqala ekuseni uyotsho ebusuku xa ivalwa isession ebusuku otolikayo bamane betshintshiselana. Now eKenya each church has 3 to 4 sign language interpreters. Naxa besenza i-stream kukhona i-main camera le ijonge phaa eqongeni, kube khona i-camera efocuse specifically ku-sign language interpreter. Now ndifuna le nto niyithethe le nto ndiyithethayo. Xa ufika endlini uzufika ubhale Nairobi Central Church, bukele service noba yanini na, uzobona at the bottom of the screen ukhona a-sign language interpreter. From i-Sabbath school njengenjumayelo kuphela, from i-lesson all the way to i-divine service i-afternoon program. Hey man, ndiye kumabandla asezindaweni uqonda le uba bekuse-South Africa bendizokoyipa ndingakhuthuzwa. But xa ungena ngaphakathi bane-sign language interpreters. Nikhangele at least iNairobi Central Church, nikhangele iLovington, umfundisi uPape bephaya isenze camp meeting last year. Nikhangele iNew Life Church. Mhlawumbe nakhangela neKarengata Church. Just 4 churches. Nisikhangele zonke more than ezinye izibalayo, but I'm just mentioning a few.
So ndibona uba inkonzo yaseKenya has gotten to a point apho ipart ye-running yenkonzo ukuba kube khona i-sign language interpretation for abantu abangathini, abangevayo, abantu abasebenzisa sign language. Lale experience ke ndiye kwenye conference yolutsha eorganizwe ngabantu abatsha. And among aba bantu batsha bane-sign language interpretation. Amen. Nevale ngabantu abatsha hayi ayiorganizwanga ngomfundisi umputha abaphayana, meaning youth director. This is a ministry. Hey, ibhotile alapha ndibonela bhotile imnyama ibinxibe ndiphethe ekuseni phethe enye ngoku ithi Alive Kenya. La water bottle ndiyithatha ifumene kulaa conference bendishumayela kuyo. So njeba ke sikule conference lena during the day bekusenza door to door between 2 to 4 p.m. ne kwakhona omnye udade uthi kum, one of the organizers, uthi mfundisi ndiyacela uziavail ungaphumuye kwi-outreach wena. Ndibone abantwana bakaThixo apha abadinga basenze outreach kubo. Uthi mfundisi, are you comfortable with the Bible study with deaf people? Did you have comfortable? Because Sagi Nawana Lama, Yawanwele, what okay, mfundisi, when uzothetha mna ndokutapitela send bafumene sizafumana classes so esobani Bible study because we were at a Catholic university. So bathi sofumana class lodade sidibane nabo khona wenza Bible study. So ke ngokule conference thina ngeafternoon instead of siphume siyokwenza siyogqithisa literature siyothandaza nabantu njalo njalo thina sidibana nababazalwane nabadade senza Bible studies nabo. Sayenza londo. On the last day, we made an appeal. Bayingaba bayafuna na uqhubeka bafunde izinto bebezifunda. Balungiselele ubhaptizo. Bathi bayafuna bonke, all of them. Baphakamisa izandla bathi siyafuna mfundisi. Sababuza nibhizi kangakanani imigqibelo. Bathi bakhona ngabo siyenzani? Siyaphuma, siyashopisha, siyathini, siyafunda. That's okay, andikho busy ne? Sathi kukhona inkonzo apha iNew Life Church. Into soyenza sizomnxulubanisa nayo iNew Life Church. Yenzela uba inilandelele. Bathi no sinoyithanda kakhulu loo nto wena. Connected the church, sabadibanisa nenkonzo. Sabashiya with inkonzo phayana ezobalandelela. Why sikwazi ubashiya iNew Life? Because the New Life banabantu benza sign language interpretation. So aba bantu banganokwazi uba babenze i-Bible studies in sign language. Ngiyayivalela le? So ndizama ukuthi siyinkonzo, we need to create that environment. Yenze kanjani loo nto leyo? Ndithandile mamini ukuyithetha ye-education. Funeka ku-educate inkonzo. We need to have psychologists coming here. Zisicacisele nge-autism, zisicacisele nge-Down syndrome, zisicacisele ngazo zonke izigulo. Not only ukuba zibonakala njani, zimanifeste kanjani, but what are the psychological effects on the person, onezi zinto, and on the people ababakhathaleleyo. Because when we are ministering to persons with disabilities or who live with disabilities, we need to also minister to those who are their caregivers. Because they have challenges esingenazo thina in our regular lives. Banazo challenges sinazo in our regular lives, but they have other challenges esingenazo, and we need to be educated on how to minister to them. So we need education. We need reorientation in language esisebenzayo asina ngabantu. Ikhumlo udade waba nomntwana one-autism. And nomntwana one-autism xa kuyabonakala uba kuye, it was not severe but yayibonakala. Omnye udade wathi ingathi umntana kazibani usisidalwa nje. Yaba phansi kuye kunzweni lo dade lo. Afuneka ndimcele. No.
laa mntu laa nto ayithethayo ayo-reflection yento ecingwa nguthixo ngokala but at the same time nayo udinga ueducate ukhule kuthethwa ngolo hlobo. So we need to educate each other on indlela yothetha nendlela yoetha nobehavior around abantu so that singabenzi abantu bafilishe lesser than. Yavakala mosenditshoyo asigqibelelanga but kuyafuneka ukuba sithini elisizame sifunde si-educatwe and ingapheleli xa silapha enkonzweni loo nto leyo nasekuhlaleni sifike si-aplaye the same principles nasemisebenzini yethu. Abanye bethu bako-HR manager emisebenzini uthi xa kufika i-application yomntu singathi ke xa ifika kwi-interview afike umntu ehamba nge-wheelchair siqonde uba yho uzawusisokolisa ke lo. Ndeva mosenditshoyo. Yeah, we need to make sure that we give abantu equal opportunities. Unless, of course, umsebenzi kuba ukhangela i-sprinter for i-4x4, i-4x1, nebona ngosivulele. Yeah, if ukhangela i-sprinter selile, awuzuthatha umuntu oku-wheelchair. Yeah, mosenditshoyo ne. But if umsebenzi awufuni milenze ibalekayo, ufuna ingqondo, ufuna izandla ezisebenzayo yonke loo nto leyo, we cannot discriminate against abantu because umuntu uhamba ngentoni nge-wheelchair. Utata wam ude wasweleka, he was never retrenched emsebenzini ngenxa yoba kuthiwe uyi-incompetent ngenxa yokunomlenze. Neighbor mosenditshoyo. So we need to have that orientation ezingqondweni zethu ezoba understand abantu where they are. Then after getting the phone, we ask to cut lunch. And the Halu assume back, I know where from going on to let us do it here. But I'm going to choose at these days. So I'm going to eat the lamp of Bank on. So I tell them what I'm going to do, like one eye. Ndiva, German will cut lunch, ukavarishwa lawyers as a specializer. Ngokutya imali zabazali okanye zabantwana abane-cerebral palsy. Yabona? Umzali asebenzise i-lawyer for uba im-aplayele imali zogoya umntwana for the specialized wheelchairs neentoni ezidingekayo in these circumstances. Imali kutsho ngurhulumente 13 million. I-lawyer ithathe i-12.5 million inikeze umzali 500,000. Most umzali uhlalela ngapha yana kuthole does not know any better. Ubulela pasale 500,000 but ayibone xa iseyiphelile le mali uba hey ibingekho le mali. So xa i-investigate u-cut lunch lento they see ukuba there is this abuse that is happening. And siyinkonzo we need to educate abantu ukuba bangabi nayo loo nkohlakalo iyabhudisa imali. Iphutha nakumntu wenkonzo imali. Yazi umudade wesebenzela enye i-organization yenkonzo alizoyichaza uba yayi-APP. Loo dade wathi hey yazi ndidinga imali yento ethile. Wabuzwa i-board member yale organization nayo engumsabatha hey ungayiswela njani imali ukuphethe imali. So that's why I'm an assumption about lawyers assess about no ends and no learning. This is part of the education that we need to impart. By the way, when you ban the people, they tell again by a comment that day, near almost that, the Tara be taken, is that day. Can't be cars and everybody to Tata. Then they tell because they maybe is the number I will never pay. There was a Pretoria City Church. What is that? They gave money out of 180,000 young girls. They're going for years. That's why we never rotate and Jebo and Ronje, we never no assistant, no body. And if possible, his signatures in a thing you don't care. Never must have choice. The Tetagon is auditor. It allows controls for auditing. Fulumzi controls so that ukuba imali kube nzima aba bantu bonke so unondyebo ne-assistants zakhe ezimbini nee-signatures ezintathu
funeka boyi-6 bangqinelane ukuze batye le mali. And funeka bayinqunqe yonke ke ukuze bayive because incinci le nkonzo. Manje kuba kunezinkonzo ezinemillionaires. But abantu banemali eninzi nabo abanikeli kakhulu. Abanikelayo banikela nge-EFT. Ngiyayiva uma sendisho. Yeah. So that's why abanye bethu asisafaki kakhulu uqatha-qatha. Sivele sibuze i-bank account. Nalapha umende kwalapha ndiyacela manje nizame laa nto ka-SnapScan. Ineza QR codes nizibeke apha. Ndiphumile ngokwemthole ndiyakuya kodwa ne. Nizibeke apha nebalele. Yenze umuntu ongaphethanga amanje nayo uSnapScan apha efowunini. Athi nje ngo-SnapScan ogqiba i-SnapScan izawuyisa imali. La mali uzawuthatha nje R2 oya ku-SnapScan, the rest of the money yaphayana. Akho nomnye uzokwazi uyityala mali ngoba seyisebhankini. So ngoku kufuneka ayikhuphe phaa ebhankini. Uzayi-explaina ke ngoku i-bank statement ube beyikhuphela ntoni xa senze i-report. Yebo mosenditsho. So i-point yam ke ngoku kule nto is very simple. Ndibuyela back ke ngoku kweza lawyers. It was more than one lawyer eyavezwa kwawucarte blanche. Isitya imali eziphumele abantwana to make life because abazali abaninzi who have children with special needs. Abanye bayeka imisebenzi to take care of this child. Then kufuneka i-wheelchair, then kufuneka into ezithile, zonke ne-visits to isibhedlele yonke laa nto leyayo. So ezaa mali akenzi mistake urhulumente xa ekhuphe 15 million. Ayolotho leyana. But yenzelwe ukuba lo mzali akwazi uhoya lo mntwana for the rest of their life apha emhlabeni. Engakhange asokola. Then ke ngoku apha enkonzweni siyofundisa nabo bazali bakeke mzali kwento ekuthiwa yi-investment. Yeah, so that ungayinqunqi because the 15 million iyaphela xa usebenzisa ungekho mali ingenayo. Mhlawumbi ungayifaka kwi-unit trust, uyifake kwi-government bond njalo ngothetha ke nabantu abanjengoluzi lomrhwebo apha enkonzweni abazi-specialists kwiinto zenoni zemali. Ipoint endiza nayo kuba inkonzo lena befanele i-environment that makes life easier and the burden lighter for abantu abane-challenges of whatever sort ebomini. That is my only message namhlanje. Uba i-Possibilities Ministry exists ke ngokuthi u-educate ibana. Masingayiniki i-Possibilities Ministry isabatha eyi-1 nyanga. And if ayiyo sabatha ye-Possibilities Ministry, singabanazo nee-nuggets mhlawumbi. Uba zithi once a month uMamkholosi sawunikeza i-nugget. Noba uyenze ngokwakhe nokucele umuntu athethe nje ngento eyi-1 just educating us about one area. Kwezininzi iyavakala moshe mandiyizise kunike ngoku ingabe ikhona into ne-comment question yonke loo nto leyo. Nandiye ndachukumiseka kusasa kwakuthethwa nge-autism. Umzukulwana wam omkhulu the spectrum of autism ufika ena-5. In fact, ndiyavizitha ndiyabavizithela bona umntana uyadiley uthetha bethi 4 years umntana akakathethi. Umama, ii-new mothers ziyasinika i-support kakhulu bantu abakhulu aba-around. Fumanisa uba umama is in denial. Akaboni ngathi mnandi njanjaranga, you know. Until umntana nursery kuthiwe he needs to be seen by a special person. Didn't this come again? You know what? It's not common. Surely something is wrong. But in short and what kwenzeke abantwana bazohlala ufika ke ngoku nama ndimqhelanga nam last gave birth so many years ago but I don't know mntana especially mntana on a condition. Yeah. So ufika uyaskrima uyakrwemba uyalwa. If udlala nge-toys uthanda imoto, they fix their minds to if udlala ngemoto uziputha in a row. Imosha enye yangathi ayikho iyo bona ke ayichithe yonke laa nto okanye wena by mistake you know ukuphazamise. But maybe praise be to God that
intontoni kukho i-specialist esenza i-awareness workshop ye-autism. Ndaqonda mandiye ndiyoyimamela ndiyazi. Wayiqala ngento yobana abantwana indawo yokuqala i-autism inezinye izinto ehamba nazo uzafuna ne-ADHD benento yonke bene-OCD nje. Wathi umntana okokuqala uzawugxothwa esikolweni because uyaphazamisa akamameli. Lo mntana ukuthethwa yilaa tishara ifundisa ngendlela yena sekude aphakama abhekebheke afika agqithe nepeni yomnye ebethe by the time egqitha konke ugqitha ngenqindi yathi inkosi ngowam lowo rwanda yafumanisa lowa wam as a result akasibathathi i-1 month esikolweni wakhutshwa because kaloku akafanelekanga aye kwesaa sikolo. But by God's grace, you know, noba bazohlala kumngathi uthixo into zakhe zihlekile. Today, if umntu uyamcaphela izandla zakhe ngekutsho xa umbona mhle, but when you sit nearer to him zamcaphela izandla zakhe azikho nje nezithe as a result xa bamba ipeni akayibambi ngolu hlobo uzayibamba ngayo. As a result wafumana ke awakhe akasifumana isikolo because inqabile isikolo urhulumente wethu zabantwana abane-special needs. Wahlala unyaka ehlele ekhaya abantu ingathi intona nje thina umntana simneglethile ntoni mamuzomntamthemthele but by God's grace sasifumana isikolo. So wana year behind i-age yakhe. So today use-Westview, he's doing motor mechanics, body mechanics and into yemoto. So ngokulaa nto yalaa moto yaqala ebuntwaneni mna ndathi imoto endandiyifumene ingastati ndiyifumene airport ingastati wathi ndakuyumntu wayiqika yabuya imoto igquma. Sendixela into abamfundisi by God's grace bayabazi abantu benkonzo likrwale lihle usmart unento yonke umhle xa umjongile but lo mntu unazo ii-defects zakhe uzamqaphela naxa thetha abe nelaa xesha lo-emphasize xa frustrated zombona ngorikizandla zakhe ezo zinto zinjalo. But ndifuna ukuthi God is good. God is good. uThixo uyasinika ii-resources, uThixo uyakhokela, and laa mntu ndimbona because there are already people that have approached, people that have got companies that are saying, look, September, send us a CV because he's in his last year. Sekusithiwa. So aba bantwana maybe nakulamakhaya ethu maybe they are there, to raise the legacy ekhaya because God has given them ingqondo. That's what I can say. When he prays, that's one thing that I take. He prays specifically for into ayiphindaphinde athi inkosi ndizawubhala ndicela ingqondo yam iyenze izole ngoba ingqondo yam iyathanda uxinana side sijongane sifuna uhleka but this person is sincere, is talking to God. Athi God, I ask you to keep my mind calm, to make me focus. Ivele ke ngokulapha thizimuyivepha but ndithi uthixo that's what I'm saying. Noma kungangathi kunzima because xa unganalwazi esavela wonke umntu izokwentu have a good time. Asisonke abantwana bethu bakhule kakuhle right, but xa sibona bangathi let us try and get knowledge, let us try and get help. Wakhe wanika medication funda medication yaphathana ulala medication one side effects umntana akuxangana zemithambo abengathi axhuzula because abazali abamniki ngamaxesha afanelekileyo. That needed a strict monitoring, but they nearly killed the child. Now siseKZN kubekho umama apha uthi wow siswane uyayibona because umbona efele eboneni engathi uyaxhuzula engathi amehlo akhe athe gqa wenziwa yile medication. So nezinto esizithethayo
Oh. Which was truth, we understand them, how we came to us truth. But now, so, not to see if we need to be patient, that hyperactive. Yeah, that's if a condo that is kind, oriented, good. Yeah, and condo tendencies are going to your state, but now umuntu esenza into so, and sometimes that is embarrassing, especially umzali. Where we are going to get up. Sometimes you should actually not have especially if you want it's a bit extraordinary. I don't know normal. But even in those cases, our background, so it's always best. And in Barcelona, Moscow, the day, if we have a and the medicine bar. Okonomi mfana, nyindwana both yai boss. Abandona bazi. Hey, no comes when goes and put I am what? Jobush my island, I'm a refuge. But you have been said Omne, Utata Mutal. Omne Utata. Because he was unzi. He doesn't food and they have more than what you I'll never know. 22. I don't yeah. I so come not sometimes would so I'm going to disband. So one day here I get cousins on visitations. I'm the figure well kind. I've got a special African African assistant to Tandazo, this will buy the Tandaza Nabo, or Kumada. I really can't speak. And in fact, because that time we have one. But it so happened to Bangabaza. So the figure again. Then the visitations corner, watching what can you about height. Kanti ziyebonzweni ngesabata loShumayeli. Randwana nabo bonke neThomizana. Wazitalisa zonke phansi. Front row nomnye wathethayo. Ngoba sasezithomi ngoku. Because ziyebonzweni betha nge-high five. Thini. Zange ngithanda nento yokubaleka kwakhe ebonzweni uba ungaphinde uyenzekela nto yokubaleka ebonzweni. Ngokuhleli phansi umamele enethomi zakhe zonke zilandela yena mozoba yinda zimamele. So sometimes ukuthetha kwethu simosha ngaphezu kokuba abanye sometimes iministry edingekayo ekokuthetha is presence. So mhlawumbe xa umuntu enomntwana ohluphayo mhlawumbe funeka xa silohluphayo kandithethi ngenxa yelento ye-challenge anayo physically or psychologically or whatever. But nje umntwana hyperactive or whatever noba yintoni. Mhlawumbe kungcono ukuba sisondele emzalini. Sivane nomzali. Mhlawumbe sibuze hey yabona uba abantwana bakho bababhizi mani ikhona indlela enonceda ngayo. Mhlawumbe umuntu overwhelmed. Hayi ngoxa ndisingathe ndicela usibolelo. Okay, next week ndizawuhlala nawe enkonzweni. But suyenza lo mntu saqala ufika. Build a friendship nalo. So that I trust athini and I trust motive yakho. Because sometimes abantu abalifuna uncedo lwethu because abayazi motive yethu. They don't know if it's your motive is pure okanye uzozibonakalisa ubulungisa bakho ngaye umntu. Iyavakala mosele ngishoyo. Senkosi kakhulu. Ukhona omunye umuntu dad. Kuthiwa ndishikelwe ke 10 minutes ukuthi umphathi unyiwe apha ndizithuma dad. Nezanto ezibini phayana then sizayiqukumbela ke ngoku. Senkosi kakhulu. Mandiboleke le yam dad. Enkosi kakhulu. I think kubalulekile uba sibe patient
especially kweli xesha siphila kulo kuyabonakala abantwana abazalwayo nabakhulayo bazaba ne-challenge and sibandla, I think this ministry came at the right time ukuba isilungiselele for such imfundo kanjalo kulaa ndawo ye-sign interpretation naye umuntu already usenze abenzo Amen. uyaqala kwisabathi zakhe Hallelujah. and yakhe ufundisa abantu seleqalile ne-finance. Amen. Bonke abanye abantu ngabanomdla invited once aqalisa umama uyifundele she's attending the classes. Amen. Now the challenge apho izabakhona kulaa nto bendithi kuyadingeka ubana sibe patient with each other okanye one another as members. Okwangoku akho mntu simaziyo esizawuthi udinga i-sign language interpretation kodwa sitsho thina because asimboni kanti ngenzeka kwakhona umzekelo uma uzokufa uyapha akubona ubukhulu bakhe athi akayazi lesangelo zokufundiswayo uzawukwazi ufika enye imini ngomnye wethu besisiva but ngenxa yemeko esiphila kuzo uzibhaqa ngokusele uba ngabona singenele kulaa play kukho abantu phaa abathe sebabadala baba ne-conditions abaphila nazo bebekade nazo. So there's no guarantee that sizabangaba usengabobobo. Hence we need into yobana si-understand sibe ne-patient nomkomelo. So xa esenza phaa umama i-sign interpretation masingahlupheki asiqhelanga but sizawube siyiqhele because uzawuba phaa enze ukwenza into ikhamera ikwazi ukumkapturisha ngokomuhleli phaa uyandiphazamisa kolo zonke because abejonge jonga phaa umshumayeli logama wena ungekayidingi ukhona yena uyidinga ndifuna ukazamanifosa And ndiyafuna ukuthi i-good into yoba sibhude sisiya ngakhona. Yes. Masiyeke zonke izinto xa siziqala masiziyeke iziqala ezine-clubs. Zizawuyazibane order. Ngenye imini uThixo uzawusikelela isi-fear plus ngee-cameras ezi-sophisticated. Umntu e-sign language interpretation abe nendawo yakhe. But at least masiqale ngobo ku-clubs sithini siqala ngabo. U-clubs ke ndimsebenzisa ngendlela e-clubs ningamthathi serious kakhulu. Simsikelele. Alright. Yes, indeed, Pamela Jack wants to pull in when then osifundisa ngayo ngalo ministry. Ngimbulele uThixo ngokusinika umama uKolosi. Amen. Yazi thina ke sinamaxesha thina ngapha esikolo. Hayi lebo thisimutele ngayo sesifundile ngayo bathina xa emncinci esandawuzalwa umbona ngodlela naxa ndiyaxoka sana. Amen. Naxa ethile ukuhamba ngodlela iyasinceda ke ngokuthi nalona because yona befamily sinayo umntana otistic simtreata like everybody else but ukuthatha amaxesha esikoma but uthe yawakho le program apho plus samane sisive into ezithile lo sister wami uyancedakala apha ngenxa yendlela abenza ngayo ndimbulele uThixo ngokusikelela ibandla lasePeplani siyithathe kaninzi umama boke xa esithi ufuna ukutreyina abantu for sign language sadawo sign language ngibala ngokufunana kodwa xa kuthethwa namhlanje siyayibona into yokuba ibalulekile le nto ayenzayo yaye yena khangabe namona uthe awube eyifunde ibona waqokelela abantwana benkonzweni uba makabafundise ukuze xa bephinda bebakhona abantu abanjalo bayazi uba sinika kuhle kuselibandla siyakwazi ukuthi ndiyabulela uThixo Umama ephakathi lapha emveni kwakho nezensiza kumama sayiqukumbela sithi nje gabagaba sikulele 5 minutes. Ayibe lapho ndizakubulela umfundisi ngokuba siuthwe qabaqaba ngento e-autism. Uyazi kaloku ixesha xa uyilekisha i-knowledge
izinto ezizibona ngohlobo lwakho. Mna xana ndiqwalasele according kule nto ukhwelite autism. Mosabe bandleni ngoku siyazana ubuninzi bexesha singamaKrestu sonke. Mna ngokokucinga kwam bendinokucinga uba mhlawumbi ubuwazi xa umzali yena siqonda uba endinomntwana umntwana unesi siphene sinje yaba mhlawumbi bekangayithina ngolo hlobo. Xana okay mhlawumbi analoo nto anayo ibeke ngolo hlobo andanoba kunoba khona na ubuwazi lokuba mhlawumbi ayikhetha apha enkonzweni because ukhona omnye umntu apha enkonzweni wathi bona nje umntwana nam ndingamboni nje unale nto. Sayiqonda sayi-understanda le nto ngokungeli ixesha kuba kukho laa nto mhlawumbi sikhula thina singabantu abakhulu ingathi iyadisrapta kanti asinayo i-knowledge uba what is happening. Kanti xa siyazi uba ubani unomntwana nje ubani sekulula ke ngoku into yoba simamkele. Idazimina simamkelanga xa siyethuka kuba siyayilekisha i-knowledge. So ibalulekile laa nto i-education. Eyesibini kukho laa nto ithi mhlawumbi uzawubaleka ke ngoku le nto kusiya. Kodwa ithi le nto uyazi uba kubantu umntu one-disability okanye mhlawumbi mandithi mna kunzima ukuthetha umzekelo. Ngoku ndinalaa nto kuba ndingayamkelanga le nto ndinayo. Ndiyithathe into yoba ngoku andamkelekanga nam. Indawo yokuqala xa wena unaloo nto unayo ingaske into iyaxhomekeka apha kuwe. Then ke ngoku xa ixhomekekile apha kuwe kulula ke ngoku nomntu uzavele ungathi hayi yho ndiyaqhwalela mna andinako ukwenza le nto nale nto. Uyazisizela wena suzisizele ukuze nabantu aba uhleli nabo bakwamkele kule meko yakho kuba nawe uyazavela uthi hayi ndayenza into ethile nto ethile. So ndiyabulela le nto umfundisi into yoba ingakho imane iqhubekeke ukufundiseka side siqhele kuba izawusenza ngoku siqhelane nathi sonke kwiimeko esinazo ekosini. kuthiwa liphele ixesha lakho. So ndicela ndisiqabaqaba hayi zandinika mkhonzwana naqala uba ndingangamniki omunye ngosekathethe ngoku kosiyakuma arayidabulela mama Yenza thina mfundisi andiziphinde izinto. Beke ndive. Okay, yenza thina ibalulekile le ministry that how I wish and we can ingathi nomathi ukude. We need to be educated because we are judged. As a result, there's a stigma esibekwayo sobana most of the time iqale kumzali ndingafuni ukuyi-accept uba umntanam unale nto ngoba soyikuthathwa enkonzo yinkonzo. Kunzima xa singenawuza nabo abantwana bethu okanye umntu adaphume. Ndikhumla imini yomama uRambi was there kwanyanzeleka uba Mkolosa noPeter bahambe because of what we say. Ndizawuza ke kwinto ethi ingafike ngokuthi xa soyisele kwindlela esibona ngayo abanye abantu because le nto ithethwayo abantu abadala bayatshintsha. Ndandinomama owayene-dementia but she was judged. Uze enkonzweni uphukile. I wish we need the education because banabantwana abamhlophe right i-albinos. Yes. Ingathi ukuziswa simane siba exposed but sikwazi uku-educate nabantwana bethu because it starts there and it makes someone angafika mani yethu ezinkonzweni. Nkosi kakhulu mama. Nkonzi kaThixo uzawusela qabaqaba nje esibayo. Ndichaphazela nje izinto zimbini nje. Andithi mosi zibele bevesi kuke wayifunda isithi abantu abadisable bebecimba ngaboni. Uyayibona le nto. Sebebecimba ngaboni bebengafuni uhlala phakathi kwabo kuba bebecimba. Andithi njalo bebacalule lo hlobo.
ndifuna uza kweli xesha ke siphila kulo thina singabanzi sinzi-Christian today kweli xesha siphila kulo. Kweli xesha siphila kulo ngoku abantu abadisabled baya-undermine ngakumbi kwinkonzo esikuzo baya-undermine. Ugama ke ngoku be-undermine manje wena mfundisi ukhoswa ke akho nto bayenzayo abantu kwangits ngoba babekelwe bucala ndifuna uza kule nto ke ngoku xa ndigqiba ke njebe ke ngoku be-undermine ke ngoku abantu apha ezinkonzweni ngaphandle bazawusetyenziswa phaa ngaphandle. Ihlabathi lona inento enintsi yobasebenzisa njebe apha emabandleni bengafuni ukusetyenziswa. Into endifuna ukucebisa kuyo abantu abadisabled babe nento kwenza baparticipate ukuze ihlabathi lingazobazuza. Hayi, ayikho personal mama, ayikho personal. Yes, ndiyabulela kakhulu ngento esizithethileyo ne. Okokugqibela nje, I think kubuyela back laa nto apho kufuneka si-create environment so that nabantu abangabazali, sometimes the reason why bengathethi abazali ukuba indlela esibaphatha ngayo abantwana babo ibenza babe neentloni okanye babe nesazeli ingathi khona into rongo bayenzileyo. So nathi xa sinalaa environment yokubamkela abantu izawubenza ke ngoku nabazali bakhululeke uba bayichaze uba heyi bazali, heyi bandla, ndinomntwana onale challenge, ndinomama endimoyileyo onale challenge. So ndiyacela xa eze enkonzweni nimbone phakame ahamba, ndimbamba, ndimnqanda, ndimthini, yile condition. Iyavakala mos nditshoyo. So nathi ke ngoku xa sisiva izinto ezinjalo masisi-avele. Mhlawumbi ngenye imini uthi uthe umntwana wakho unale condition ekwenza sometimes ungakwazi ukuze enkonzweni. Uye ngolwesihlanu uthi ndingancedisa ngantoni apha endlini ukulungiselela isabatha so that kube lula kuwe ukuba ingafiki isabatha udiniwe ukwazi neyibamo senditshoyo. Let's avail. Yazi xa unceda umntu onento you learn more ngaloo nto leyo, and as a result the more you learn the more you are able to intelligently help and kube lulutho ebantwini. Enkosi kakhulu omkoloshe ndibuyisela kwethu zawukwenza le-15 iqhubele umuntu. Alright, hayi masizimakuveni ndiyenze kwaselebheso masiyeni kwincwadi yeGenesis. Hayi sibambile khona umthundi okhona abantu bevespa inkosi mayintsikelele bengingayazi masivale ngomthandazo ke ngoku. Yes, masivalele inkonzo ngomthandazo masithobeni intloko. Siyakubulela Nkosi ngothando lwakho, siyabulela Nkosi ngezinto esizifundileyo. Kucacile Nkosi ininzi into efuneka siguqule kuyo kodwa loo nto inokwenzeka ngoba ngalo lwakho. Sincede ke Nkosi siyi-Fear Plus Church and beyond the Fear Plus Church P-North sibe libandla Nkosi state district apho ilikhaya lomntu wonke, no matter what their situation in life is and no matter what challenges, what special needs, what disabilities they have to live with. Mabayazi xa befika ezinkonzweni zethu bazofika bemkelekile and give us wisdom and strength yokubancedisa apho sinokwazi uncedisa khona. Sisikelele ke Nkosi, usikelele nale ministry, usikelele uMamkolose nefamily yakhe abayikhokelayo ngoYesu Kristu siyathandaza. Amen.
ingoma. Maranatha Masala. Nkosi yethu Yesu. Maranatha. Nami ke ngaloo mazwi ke ndazibulisela. Xa sizavula ke nale program yobana sivale isabatha sikhila 139 Yeah.
It's nice to be here. It's nice to be here. And then about okay. Maranatha Musana. Ngosi yetu Yesu. It's nice to be here. It's nice to be here. And ukuthi ke babengekho mnandi apha. Nisingaphandle. Ngoba zininzi into zokwenza. Umhlawumbi ukuthi ke nge-circuit makers. Okanye ngesiko sport. Mna ndingumuntu ke wesport ke mna. Ngibona njani. Umuntu owavangelayo mna. Ndamxelela uba yo zange ndayibona inkonzo yomgqibelo. Because into endiyaziyo qha ubana ngomgqibelo siye esportini ngezemidlalo. And nje izemidlalo nje ngemigqibelo kukho abantu wonke umuntu ofuna apho ukubheka khona uya ngomgqibelo. Bufuna uye to-makers ubheka ngomgqibelo. Bufuna uyozonwabisa ubheka ngomgqibelo. Ehlabathini isuku langomgqibelo bayonwaba kulo. Bayonwaba kulo. Mna ke ndandisithandela isport. Kwisikolo ndandifunda kuso ikhona isikolo sabantu disabled sport. Andifuna ngathi ndiyaziphakamisa ehlobo thina ngalo. Ndifuna ukuxelela ubana mna esportini ndikuthi phina. Ndikuthi kwephi icala. Zawuthi qaba nje natyayo ixesha ngalo. Ndifuna ukuxelela uba ngeyiphi indawo endigude kuzo esportini. Ndigude esokeni. Striker. Yes. Yeah. Striker. It's okay. Good. Like it's okay. No, but you must do it's okay. No. Must do. It's okay. Disabled soccer. No, must do. Ndabuya nembasa. That is disabled sport. That is a sport person of the world. Yes. That is sport person of the world. Didlalile soccer, didlalile hockey, didlalile table tennis, didlalile javelin. Didlalile discuss. Hockey ke ndandimukhipha ke mna. Ke ndandimukhipha ke hockey. Ngiyibona njalo. So umuntu disabled makangazeyiba kanokwenza. Akwenza into. Ngokulolobulilo. Ugqame. Phuma idlanza. That's the sport person of the world. Jenga. Ngiyibona njalo. Ndabulela. Ixesha likaMshumayeli. Sizamuphakamisa ngeculo number 111. Yokuqala ndiyogqibela. Then ke uxasile uxasimgqiba sikushiye mina number 111. Kukho sifo. Kukho sifo. 111. Nansi
likaThixo egcanayo sethu. Amen. God is good all the time. Ndiyabulela umphathi weTV wethuba eli mendodala kumayizathu ndiyatshola yika bayibhubile yathutshane Kalau kita paling dekat kali lama kita orang, tu kemudian semua semua jadi fast and zile, semua juga kita. Macam tu pada besok kan kita kata, pada besok kita masih di fokus kita. Fokus kita, kita macam apa tu lagi orang tinggal tu lagi orang tinggal. Masih di fokus. Ndinokuzenza izinto zonke ndikulowo udobelezayo uKristu. Because of the Lord's God, we stand in the state of Amen. Itana dikese pagi dikai na kan selalu ada beslena Filipoa. Ikalau beswan na kecil beslena untuk beswan ni ukresu ukresu kuindu la ukresu kufa kuindu ukresu kute na nina ukresu kuindu ukresu kute ute na bestu beswaiku ibana nini na utikopo atu dinga na mle koba watu kuindu watu toba utikoa wafanya ndio kufa kama ndio logo ute na bestri kwa sababu kwa bestri na bestri ndio wale kiti kwa watu sima ndio hapo ndipo kumsikia wote sinde kumsikia wetu ute na bespo bestri wala ndio Filipo bestri ute na maana kuti ni tano nini na zetu ndio Kitanda, sikunga kutika huya. Uma ndo meza utu palose kalenda no ulamba utiko no utemo utiko no twezo no utiko utu bole no saka ndo meza o Kristo uye udu Kristo usti tell watana naya dipende no lens ke Christ na literally do because of the naya Verse 49. What's the color? Uchi, when Christ, verse 49. Pilih lawannya, so ukulah Christ pilih lawan, jauh lebih apa lebih, antuk saya Christ dia. Pilih dengan soal yang it was there that the early discipline dia lamnes when Christ ascended to heaven, uKristu enyukela ngasentla esezulwini. the sense of his presence was filled with his followers. Ivumba lokuba khona kwakhe lalisekunye abafundi bakhe kanye abalandeli bakhe. It was a personal presence. Yayibubukho bakhe isigu sakhe. But of love and light, these are the Savior who walked and taken It was a personal presence, but
but of love and light Jesus. No, yayi sisiqu sakhe ubukho bakhe isiqu sakhe ezele luthando kwakunye nobuqaqawuli. They say the whole head walk and talk and prayer with them. uYesu umsindisi owayehamba kunye nabo ethetha kunye nabo ethandaza kunye nabo. Who had spoken open and comforted to them as owayethetha kubo ithemba ebathuku nentuthuzelo ezinhliziyweni zabo. When the message of your peace was still upon his lips. Logama umyalezo woxolo wawuselapha emilebeni yakhe. He taken up from them into heaven and efunuliwe ke lilifu esuka kubo isiya ezulwini. And angels, I am what with you always, even unto heaven. Indeed, him of humanity. Oh love surpassing knowledge, oh grace so full and free. I know that Jesus loved me, and a sinner for me, and a sinner for me, and a sinner for me. I know that Jesus loved me, and a sinner for me. Oh, wonderful salvation from sin and defeat. I need the
sithini sobulela nangentshumayelo yakho Thixo sikelele xa sizawuthi ke sivalekile le nkonzo sokhila ke iculo number 137 yokuqala nokugqibela xa sigqiba sicele Tata Justice Thanas 57 Disability does not mean one cannot participate in the activities of life. Chaza abantu who have different disabilities, ubenze bangazithandabuzi, bazimsale that we love them like any child that has walked this planet. Baxhase bagcine sibandla lapho xa kuvulwe avenues so baba participate in the activities of the church. May we continue, Father, to pray for them. May we continue, Father, to give them all the necessary support. We pray, Father, in a special way for leadership, Mama Kolos, Sabatana Bebanda, and the entire church. As our Pumas Levanta now and face the world once more, we ask, Father, that you dispatch your angels for excellent work to keep watch over us. Bless us, Father, as we find out, but do not leave us for a second. We ask, Father, not because we are worthy, but because your Son is worthy. Lord, we thank you for Yesu Kristu, tutambe katika uyise. Mbusha kana bomo ingwe